Sancte benedite, ora prologis, Sancte laurenti, ora prologis, San Cisce et Dominice, ora de prologis. Beatam Mariam Antoniam a Santo Iosef de Paz e Figueroa, Sanctam esse de cernimus e definimus, ad santorum catalogo ad scrivenum statuentes eus in universa eclesia, inter santos pia devoción e recoli de vere. Amém.